Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorár bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Bútidongor mari Rohingya ókkol asé, hás gorí diyólhánattún baáir óiye dé híinoré Mog bagiye baáir gorí diyé buli hoói elan goijjé dé híin, Mongdúr mari Mog bagiye Rohingya koumoré dóri dóri zulúm gorédde híin, ar Arkanor mari asé dé Rohingya koumor dilor abasor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Bútidong town asé dé híanoré furafur kobza gorónor baade héçe bútore ziín niki siyasi kedi ókkol 31 zon baade aró 98 zon foijjonto Mog bagir torfóttun hefazot jan basai faijje buli hoiyóre elan goijjé dé yíanoré dahá giyé. Bútidong town ziyán asé, híanor mari ziín niki military council asé, hítara Bútidongor ziyólhánar mari Rohingya ókkol ar Mog ókkol becá-becí raikkíl, héçe bútore Bútidongor ziín niki biho asé, híinor dáite ín beggílin Me macór 18 tarikká dinor 12 bazi furafur kobza gorí faijje buli hoiyóre elan goijjé Mog bagir torfóttun. Ar héçe ziyólhánar mari ziín niki bonói accíl dé, endilla ziín Mog bagi ókkol asé hítara hoódde kotol goijjé dé, rep goijjé dé, ar sur goijjé dé, ar endilla garí eksident óiye dé, gas ókkol sur gorí besa kina goijjé dé, manúic ókkol dalali goijjé dé, tablet besa kina goijjé dé, laok ar kanun loi endilla sur ókkolore sára diyé dé, héndilla kes loiyóre 98 zon foijjonto 2024 Me macór 16 tarikká taráre basai faijje buli hoiyóre hoiyé. Ar hítararé ziín niki 98 zon foijjonto asé, hítararé Mog bagiye kobza goijjé dé zaga híinor mari endilla duniyar kanun mutabek ítararé hána fina di, dabai ocúd gorí, thiañ foicá modot goríyoré góror mari wapes durai diyé, eén hoiyóre tarár torfóttun elan gorédde yíanoré yó dahá zar. Ar military councilor torfóttun siyasi kedi 31 zon foijjonto asé dé hítararé yó hána finar modot ókkol gorí, thiañ foicá modot gorí wapes durai diyé, aró lagatar modot gorí zaiyum buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Kintu ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara hoódde, añára duniyar kanun mutabek ziín ziyólor kedi ókkol bazi asé dé hítararé añárar torfóttun eri diyé, ar zeén tarár niki sáza nófura, hítararé ódode torika mutabek añárar torfóttun sáza dibolla buliyóre hítararé baki raikkí buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara eri diyé dé endilla manúic ókkol ziín niki asé hítarar lis ókkol ó diyé, héçe bútore Ong Lating 45 bosór, beggúnor nam hoódde gile lamba ói zaibói, añí onorár muntu fothó híinoré, yáni community post or mari tulí diyum, onorá híinoré saiyóre endilla zar zar egana guccí táke hítara híinor babote malumat loiba buli acá gorír. Ar ziín Mog bagi ókkol asé ítarar hoó mutabek ziyólor kedi ziín niki asé ítararé nizor góror mari foóñsai dibolla endilla thiañ foicá modot goijjé buli hoiyóre hoódde yíanoré dahá zar. Kintu Bútidongor ziín niki Rohingya asé ítararé modot goijjé hoilé yó, Mongdúr ziín niki Rohingya ókkol asé ítararé ziyólhánattún baáir goríbolla tarár bafmar information loiyóre ek zonor fisé 5 lak thiañ dóri Mog bagiye loiyé, kintu hítararé dite 5,000, 15,000, 30,000 endilla endilla thiañ ókkol honó dhilla garí hossá diyé dé yíanoré yó dahá giyé. Ar hítara zedún niki goijjé buli hoór beggílin híinor ulda de yíanoré yó dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Mongdur uttore ziín niki kraim ókkol goijjé, iín hódor baáre goijjé de yíanoré daházar Mongdur uttore ziyán niki Ruáingga dongor gáñthi asé, yíanoré Mog bagir torfóttun héndilla kobza gorónor baade ziín niki Ruáingga dongor Mog fara asé, híinor óiciyumu zibá niki Nini Thu buli hoiyóre asé, íte loiyóre Mog bagir membor ziín asé, itará mili zuli Ruáingga ókkol farattún góttu niyoli dágo fán endilla dhoror hálot ókkol, zulúm ottisari ókkol beca beci barái félaiyé. Ruáingga dongor ziyán necá songor gáñthi asé, híanoré Mog bagir torfóttun kobza gorí baade farar ziín niki zimmadar ókkol asé, itará loi edda mili Mog óiciyumu ziín niki asé, itará loi miliyóre Ruáingga koumor beca beci zulúm ókkol goijjé. Ek lombor mare ziyán niki taiyé óu fara asé, yíanor Abujja fara ziyán niki asé, yíanottún fañszon Ruáinggare sáf gorí kotol am goijjé. Dusra lombor mare Reke Congkuwa Song ziín niki fara asé, híanottún sairzon foijjonto Ruáingga ARSAr loi taalukat asé buli hoiyóre héndilla gollot elzam lagai ar dóriyóre loigiyé goi, ar héndilla kessú faroilla ókkolor thelifón, thiañ, beggílin héndilla hári loiyó giyé goi de yíanoré daházar. Ódode taiyé óur Dhajisa fara ziyán niki asé, híanottún Muhammod Salam hóde híbayó ARSAr loi taalukat asé buli hoi, hítar góror ziín niki muc añcthuwá foijjonto endilla dóri félaiyóre, 120 lak thiañ diyóre bisiyóre Mog bagiye háfelaiyé. Baade sair lombor mare Dhajisa fara ziyán niki asé, yíanor mare uggúa táke de Moloi Zobbor hóde híba hás goríyoré soilor duan besé, ar híba soilor gudamottún foóila soil kinto giyé fán gorí giyé, soil zettót mare moónga hoiyé, moónga hoiyé motto toré kiyá thiañ diyoré luwa foré héen hoiyóre dahañti gorí 85 boska soil Mog bagiye hári loigiyé goi. Fañs lombor mare taiyé óu uzur zibá niki Moloi Rahamotulla hoó híbar góror mare asé de ziín niki muc 28 foijjonto lizaiyóre bon gorí ze aij foijjonto node. Ar ziyán niki Toula fara buli hoiyóre asé, híanottún 25 zon foijjonto Ruáingga ókkol héndilla mocora miting gorá foré buli hoi dhakiyóre, tuáñra ARSAr loi taalukat asó, ar ARSAr loi lorasora goró de inor hóbor ókkol nodor, héndilla tuáñra ARSAre añárar hóbor ókkol dor, héndilla dhoilla bodhoilla hoiyóre beca beci mara dóra goijjé, ar dórmore muntu rakíyore beca beci soga ókkol goijjé, ar mobail fon gorí thiañ ziín asé iínoré hári loi félaiyóre, héndilla fañs zonoré dóriyóre ar ekbar baijja baijja loigiyé goi de yíanoré yó dahá giyé. Háñt lombor mare ziyán niki Miyau Thong fara asé yíanottún uggúa guru sora de fuaré dóri lizaiyóre ARSAr loi taalukat asé buli hoi beca beci ehón baijjat de yíanoré yó daházar. Ar ehón ziín niki zulúm ottisari ókkol asé, híin ek macor bútore ziín Mog bagi ókkol asé, hítara dóriyóre ligiyé de asé de, kintu hítarar loi femili loi honó kotá taalukat nái, tará naki morigiyé goi, naki zinda asé, yíanor dó honó hóbor nái buli hoiyóre héndilla faroilla ókkole hoór, ar tarár fuziya indore rahám goríyoré héndilla eri dibolla Mog bagire femilir torfottún dorhás gorédde híanoré daházar. Ehón Arkanor mare asé de Ruáingga hítara hondilla hoór hoilé tará hoódde, hoçé zaiyum, zeçé zair héçe Ruáinggar lac ókkol, ze maribó marok goi Ruáingga ókkol morer. Ek thaimor mare hár uggúa zati Arkanor mare mili zuliyóre aiccílam, Arkan hóde yían ehón oin dóredde héndilla oinor tara boni giyé goi, ar fara ókkol bicái féledde héndilla daházar. Manúic moredde bec, ar estet ziyán asé yían koboror boni zargói, ar góror mare tákiyóre ehón, góror mare tákiyóre duniya thiya berai fare de héndilla hálotor mare 1 kilomithar góror uggúa zi duré giyé de híbar hóbor edda faiti beca beci muckil ói zargói. Ze moribó morok goi, ze ziyañta táibo tók goi, góttun niyoli nofaredde endilla hálot loiyóre añárattún zindigi zargói, hunnúa moijjé, hunnúa waiccá asé, iín edda hóbor nofair. Ar hítare morigiyé de íbare tuaitiyó muckil ói zargói. Ar héndilla zibá niki góror dhoóñr baf asé, íbaye bazar goittó giyé, wafes no aiyé de óite gile, híbare tuaibólla endilla, ziyé zodi tuaito giyé de gile ziyó guloi háiya endilla, meçir mare fadde endilla dahá zar, ar eskulot zadde héndilla gura mor boin uggúa, ziín niki asé, híbare wafes bará loito zaidde héçe báizi ba asé, híbare dóri lizar goi. Tará Mog edda military ye fozat óiye de héçe. Ziín Ruáingga ókkol asé, híin loi honó taalukat nái de, hítarare endilla mootor zindigi háçabar ar boum ókkol marer, ar añárar fuain ziín niki asé, itarare mootor kuwar mare mela marer, ar cóta-cóti bosór foijjonto héndilla ziín niki zindigi gorí aiyér de hálot iínore añára honókkada cántir rastar mare zai no farir. Endilla hálotor mare añárar gór furai de félaiyé, furai donor zoriya añára roidor goromor mare fizir dinbór, kintu raitta óile Ruáinggar femili ziín asé ítara nitti dhoror mare zindigi gorér, ar zor dile ziín niki foór ókkol bijili marile héndilla ziín niki Mog militaryr gulir abas ókkol fúnidde óite gile beggíline beca-beci dhorar, ar ziín niki boum ókkol asé iín maronor zoriya góror mare ar rastar mare ziín niki neçi táikke hítara binna óiye fénla enka óiyore uçíyore saádde ziín boumor foór ókkol. Endilla rait sára zindigi Arkanor mare zargói, kiyólla hoilé raitta dendilla óibo goi, dinore roidor gorome háçanor baade rait óile mottor tará boum mara, guli mara, thúc thác, urun darun endilla mari zindigi gorér, ar honóggua hañdileyó íbar hañdaiyó fúni no farer, kiyólla abasor zoriya, ar hañdedde híba saito zaile hítiyó more, ar rait sára zindigi añárar torfóttun ór. Ar ziín niki military council asé, hítara larái cúmzaiyóre hár ekkada thaimor mare, hár ekkada zagar mare tará nizor cisbis, nizor longi edda nize basai no faredde héndilla hálotor mare. Military ziín niki asé hítara moribólla buliyóre, manúic bec goríbolla Ruáingga ókkolore dóriyóre, dahaiti gorí endilla lizaiyóre, ziín military council loi larái soler híinor muúntu diyóre Ruáingga koumor moot gorér, tarár mootore Ruáingga koumor uore tuli der. Ar tará ziín niki boóñl kelar híin Ruáingga ókkol boóñl boni giyé goi, ar Ruáingga ókkol endilla beca-beci zulumot asé. Ar bát sára nun sára héndilla sálon rade fán goríyore Ruáingga koumore hár. Ar zentarattún endilla larái goittó mone nohór, training dito mone nohór, ítara 1 lak, 2 lak diyóre onódilla nizor zindigi basaibólla kucíc gorér. Ar fua nái, baf nái, héen hoódde óide gile zibá niki maa asé, íbare beca-beci mara dóra gorédde endilla dahá zar. Ar endilla zulum ottisarottún añára hoóñtte, hoóñikka zaiyum, honnót sára loiyum, añár fuar lac hoçé, añár beçar lac hoçé, yián tuaito zaile añáre yó guli marer. Endilla ziín niki lac ókkol asé, iínore dofon gorai no fariyóre, endilla rastar mare cúar roidor gorome zore foñser. Endilla hálotor mare añárattún zindigi gorá forer, añárattún honókkada acá nái de, añára ek dhak, uttor dhákottú saile bak, fis dhákottú saile balluk, zikká zaiyum híkka añárar moot, añára hoçé zaiyum, añárar hálot ziín niki añárar bada dinna, ziín niki zomindari ókkol accíl hítarar zomin, mal dolot iín hoçé giyé goi, honó sálon sára cúde duwá bátor dola faileyó, bosór thiya boói tái hái faribó de, héndilla tuangor maincé yó thaniyóre loi há feledde yiánore dahá zar. Endilla hálotor mare añárar hefazot goríbo de endilla honóggua dustó añára no dekír. Ze óibo goi Ruáingga koumore kotol gorér, endilla hálot zodi añárattún zindigi gorá foredde óite gile añárar zindigi hondilla óibo? Ar duniyare saádde óite gile hás gorí duniyaiye zeén óibo goi añárar Ruáinggar hálotor uore añára ekcen loiyum hoileyó añára eçé hótom ói zar goi, aij foijjonto honókkada acá añára no fair. Ar añárare hefazot goríbolla tíaiyé buli hoi Ruáinggar ziín niki organization ókkol asé, nizor boçai nize deháibolla, ek báiyoré ek bái hóraf banaibólla tará kucíc yíanor mare lagi giyé goi. Ar din Mog Borma ziín niki asé, ítara añárar uore kotol gorár duadi fori giyé goi. Ar ziín niki añáráre hefazot goríbolla buli hoi Ruáingga koumolla hókolla tíaiyé hoódde ítara ekzonoré ekzone bodnam goríbolla, ekzonoré ekzone mari félaibolla bóliyoré nize nitti toiyar ói boniyoré táikke dé, endilla dé yíanolla bóliyoré añára Rohingya koum ziín así, íine honíkkororé acá goríbar rasta nái. Añáráre Allaye basai faribó dé, ar honíkke basai nofaribó. Allaye añárar uore yían emtahán gorédde fenla, en hoiyóre yó beca beci Rohingya ókkole hoódde yíanoré daházar. Ar ziín niki bidecor mazé Rohingya ókkol organization loiyóre boi táikke, hítara zeto bec Arkanor mazé Rohingya moribó, eto bála óibo, kiyólla hoilé zeto mora fothó bec dehái fariyum, eto thiañ beci faiyum, ar duniyar muúntu hoibó dé añára Rohingya koumolla ham gorír, activism gorír, añára Rohingya koumoré hefazot goróiya ókkol, Rohingya koume edún zulúm goijjé, yáni añára gonoiya faáthi, añáráre thiañ do, añára tarár héçe thiañ foóñsaiyum, añára modot goríyum, en hoiyóre tarár zeto bec more tará eto kúci ó buli hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki Bormar mazé hás gorí modot goríbo, Bangladecór héçake modot gorá foribó buli hoi Rohingya koumor organization ókkole híkka yó dorhás gorér, kiyólla héçe bútottu óile tará kessú rasta fai, endilla zefó bori faribó dé yíanolla. Rohingya koumor cánti kamiyabi hoçé, Rohingya koumoré hefazot hone goríbo, Rohingya koumor bútore fózzat iínor notija ki óibo, iínor babote asól ziín niki zoruri asé, iínor uore báfiba buli acá gorí. Ar ziín niki aññí fisóttu hoiyí, iín Arkanor mazé báiyainde dorhás gorédde dilor hotáre onorár muúntu házir goijjí, onorá Rohingya báiyainde beggúne buzí faijjó buli acá goróm. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.